Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Atonse mukamakati kudziwanso kuti Malawi ndi dziko lokuti makamaka zinthu zimativuta kwambiri, tinene momveka choncho tinene kuti Malawi ndi dziko losauka ndipo tonse timadziwa ndipo lili mu top makamaka 20 ya maiko osauka apano pa dziko lapansi. So tikuonanso kuti apanso apatuluka chilipoti chinanso kuchokera kunja chimenenso chatiikanso makamaka pa mbalambanda kuyankhulanso kuti dziko la Malawi sili kuyenda bwino kwenikweni. So ndi ripoti lomvetsa chisoni, ripoti makamaka losakhala bwino kwambiri. So ndiwerenga makamaka ripoti limene lomwe Khondo ndikachambagwira walembanso nayenso ripoti limene lamupeza ndikhulupirira kuti Amalawi ochuluka ripoti limene latipeza. Ngati sindakupezeni apa pamene tingapangenso kuti nanu pamudzi pano muisate muone kuti ripoti limene likuti chani kwenikweni. So akuti CV Institute Malawi Economic Status August 25 makamaka ripoti lomwe latuluka mu August momwe akuti pano pa level utafika pa anthu osauka pa dziko lapansi Malawi ndi 30 times kuposa apo osauka. Kuti Malawi watheratu inu 30 times akuposa apo osauka. Ndi kuti mwinaso titsaona kuti tili pa namba 1 pa maiko osauka makamaka pa dziko lonse lapansi. So nditsegula link imene tikaonedi kuti CV Institute makamaka research yawo ikumveka motani, ikuoneka motani. So pa network athu kuno ku Malawi mudziwa kale, koma tikuona kuti 121 chiforum chimene chatsegula tikuona kuti CV Institute new faces same challenges, an assessment of the government of Malawi's performance to 2020 kumaso 2025 chimene ndi chomwe chazukuta zonse zomwe zachitika pa ground kuchokera 2020 mpaka na 2025. So tikuona kuti ndi chachikulu ndithu mapeji mpaka na 30 chakuti makamaka pamene pa chemeratu zonse zakambidwa mmene mumu kuchokera makamaka kunja. Tikuona kuti pamene pachimeratu komano mkhani yagona pa tengo izukuta mwachangu kamba kuti tiwerenge zonsezi mapeji mpaka na 30 chakuti sigwira atikuchedwesani tikutayisirani nthawi. Koma akuti if Malawi wants to get its economy going, its politicians and bureaucrats must lighten their grip. Akuti Malawi ngati akufuna kutukuka dziko ngati likufuna libwererenso makamaka mchimake mwabwino momwe dziko limene lizikhalira, andale awa akuyenera akonze makamaka zinthu zomwe adaononga, komanso akonze malo awo akuchosapo fumbi bwinobwino kuyendesa zinthu mchimake, ndipo Malawi abwereranso mchimake. So akuzapitiriza nduna kuti Malawians are nearly 30 times poorer than the average global citizens, an astonishing statistic when one contemplates its development advantage. A lake covering 1/4 of its total area and rich agricultural land. Chabwino akungofotokozapo mwachangu Malawi ali ndi nyanja, Malawi atha kupanga zaulimi ndipo amapanganso zaulimi the other side, koma chenicheni sichikuoneka. Ndiponso ripoti lagona apa kuti Malawi akuti ili 30 times kusauka akuposa so maiko ochuluka osauka kwambiri. So titaonena kuti tipanda namba 1 basi ndangatirire kuti chani azomweso zili zosakhala bwino. Koma kuonjezera kwa ripoti limeneli akuti Malawi ngati akufunanso kuti awale ashaine angokonza andale awa basi Malawi akhalanso akubwerera mu game popo. So tonse tikudziwa kuti pa 16 September kukhala mkoke akuvota tikaone kuti achite motani. So ngati Malawi amakoma 5 years yapitayi ati tikabwezerese alipoyo. Ngati Malawi wakuwawira 5 years yapitayi tiyene tikasinthe, ndipo ma option tili nawo ambirimbiri ngambwi. So tateni ngora ma comment awiri atatu ationenso kwa anthu amene akudziwa kuti Malawi
ali 30 times apuwa maka maiko ena osauka amene alipo mdziko koma tikuona kuti Malawi ali 30 times atingona kuma comment awiri tichite chokwaguka wendi glad soda kuti komano chabwino makomenti azazapa ni maparagraph uchi ni mayamiko kuti chakwera mpaka 2030 wo chabwino anthu enawa samamva chabe akuti chakwera mpaka 2030 wo blessings akuti kunoko nkosekesa ndithu Malawi ndochitisa manyazi chabwino uyu ndi chisoma kuti we should take agriculture production and industrialism maka serious otherwise kuti kachikuka akathapo chabwino chiro uyu ndi chiya akuti maina atu ena awala kuti ngati ndiboza anthu opanda kale konse ngati ife chabwino thoka kuti umpeza wina akuti boma ndilo mweli koma ali mbu tamuona kale wina uyu wakomenta apa kuti chakwera mpaka 2030 wo amene kodi zina lake ndani comment yapita imene chabwino tayidusa uyu ndi doko akuti zomvesa chisoni kwa basi zomvesa chisoni Oliver kuti zomvesa chisoni uyu ndi Madison akuti Malawi ali pamoto nkhani yavuta apa ndiyo kuti Malawi ali 30 times poor kuposa somaiko enawa kuti tafika posauka kwambiri Malawi ndi 30 times kuposa aposauka tadusapo posaukapo dziko sili bwino koma research imene iye achomwe yatisangalasa yalemba kuti Malawi akuti asinthe abwererenso mu form bwino forex chanchani azisogoleriwa ma politicians andalewa ufunika kungoapolisha bwino kubweresapo anyuani kaya mwina zingati ichitire ubwino imene idali yajangu ndipo timanena kuti mukafika mwapeto usamewala panga like share kubanso subscribe kuti nkhani zonse kuchoka pamudzi pano ndale komanso sports na entertainment ni ma breaking news zisamakuphonyeni tikumaneso ndawina tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu